Masaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo. Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Noche de Ronda. Oras sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:06 eon sa gabi. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabi, bilog nga probinsya't Aklan. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabi, bilog nga banwa't Kalibo. Noche de Ronda. Sa kun siin man kamo makaron, iya kita, iririmaw taton. Ano man nga sitwasyon, mga kasimanwa, kabay pa, amen to that. Sa likod kung mga pagsubok, sakripisyo, mga failures kun amat, ha? Ay bukot tanan nga adlaw hay taob, may hunas gid. Kabay unta, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Worry free, healthy, ag happy kita tanan. Noche de Ronda. Ayaw masyado pagpadagmi ro mga bagay-bagay, basi kon madiparahan mo imong sarili nga naga-overthinking eon ikaw. Indi man dun makabulig, it will not change anything and everything. Padag-i it pangamuyo. Soko, Kalibo! Ay, 8 minutos makaligad sa oras it alas 6. Saeamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan nga gintao katon. Uman kita nga magaililiba, pag-isa rondaya nga palatuntunan. Noche de Ronda. Kadasig eang ro mga inadlaw. Oy, Miyerkules eon kita nga edisyon, mga kasimanwa, January 28, 2026. Noche de Ronda. Kumusta aton adlaw Miyerkules, by the way? Nano aton accomplishment? Nano ro aton nga mga kadaeag-an? Nano ro mga lugar nga gin-agtunan, sin-o ginpakigkitaan ta? Regardless kon ano man dun, ha? Kabay unta nga bisan papaano, natuman ta ro misyon ta kara nga adlaw. Noche de Ronda. Sa aton nga pag-ililiba, siyempre, maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon, development report. Ba, rong acting PNP chief, ha? O, hay makaron, hay full-fledged eon gid. Noche de Ronda. Panginbulahan kay PNP Chief Nartates Jr. Ano ayhan dong masunod nga magiging eksena kara? Now nga imaw eon hay isa eang ka full-fledged nga hepe it PNP or Philippine National Police. Noche de Ronda. May posibilidad ayhan nga reshuffling uman. May mga paghihigpit. Maga-expect ayhan kita it iba pa nga mga changes sa mga sistema pamamalakad it aton nga mga kapulisan. Noche de Ronda. Maybe matik kon, di baga, partner Mas Creamier, good evening. Naka-charge eon mat-a kita. May mga limitations abi kumbaga, no, kon ikaw hay acting pa eang, officer in charge, o sa part it aton nga mga kapulisan. Hara, full-fledged eon ako. Bugto eon kara mga kwan. Mga kwan ning anay. Sa aton nga mga kasimanwa nga padayon ika nga na lumalaban sa buhay, magandang gabi po sa inyong lahat. Mayad-ayad nga gabii. Yours truly again, kasimanwang Malbert Dalida, naga-imbitar, nagapangangay. Bisan wa kita hakangay sa mga piyesta. Sa aton ngara nga palatuntunan again. Pangabay, like and share. Mag-subscribe sa amon nga YouTube channel, Kasimanwang Aklanon. Una man dun nakabutang, ha, amon nga mga TikTok account, Twitter account, ag syempre sa aton nga Facebook account, mga kasimanwa. Sa mga lolo naton ag mga angkol, by the way, nga nagatipon-tipon, nagatumpok-tumpok, nagaistorya-istorya, nano ta mana aton ngara nga mga ulihing tubo ngara eon. Eain ta mana sa aton nga mga kapanahunan. Kon kita't anak ato may mga kontra, baeaywan man kon baeaywan sa kabaryuhan. Ay makarat ay nagainagi ta ro iba, ay, sorry for that word, ha? Paagi ta na sa social media, mapa-bomb scare, bomb scare. Ko pinangdukoe ta kamo hinuna. Hambae maybe it pila naton ka mga angkol, no? Ba, hay bukon ta't mad-ayad ro anang trabaho ngara. Ay, ro pangutana, na-identify eon ay. Maybe ginbase eang sa mga previous man nga mga bomb threat, ha? Kuno mga may sunggod sa andang eskwelahan, estudyante, so kabataan. But of course, bukon man it tanan. Naka-atender kita kaina it regular session it Sangguniang Panlalawigan. Si SP or Sangguniang Panlalawigan First District Board Member Mark Ace Bautista. Nagpaabot ko ana nga concern parte sa nagkahanabo before, kabuhay eon ngani actually ra. Pero mayad gid ha nga may action taken, bisan papaano may sangkuro nga pagtay-og sa tagatapan it aton nga mga taga Department of Public Works and Highways. Works and Highways! Mamalik mata kita kon sa mga kwan pa. Department of Public Works and Highways, mga kasimanwa. Sabagay, kon amat, it may sound corny sa iba mat ana, abo pa ta't arte. Mga resolusyon, resolusyon. Apa, indi sana pwede tawagan to ag istoryahon ag prangkahon, ay? Hambae it aton nga mga nagaugtas nga mga pumueuyo. Pwede gid aron man, of course. Pero ginapaagi sa tama nga proseso. Ay kon amat mawron kuno ro isaeang ka opisina, wa kami't nabaton nga reklamo. Ba, parehas ngani it hambae kaha nagligad nga adlaw. Or kahapon. Di baga, pag-atender man naton it SB session sa may banwa't Kalibo, nakibot man kita sa pamisaga ni former mayor, mga kasimanwa, and now SB member Emerson Lachica, nga wa ta sanda't nabaton nga reklamo. Parte sa duyon ngaron nga, I don't know kon ano kanami nga i-describe sa aton ngara nga kwan ho. Sabagay, bukon kuno't aton day, no? Hay former Senador Tol Tolentino ta nga project kara nga traffic light, mga kasimanwa. May sistema matuod. Ngani nga mientras tanto nga indi ka mag-obra, mag-comply, magsunod sa sistema nga ginatawag, ay indi ka pagsapakon ay. Bisan magbilinaha gid ta, mahambae man lat-a siguro man, ano, ga-agree kita somehow sa pilang ka mga observations ag komento it pila naton ka mga kasimanwa. Wa kami't nabaton nga reklamo! Naga-inspeksyon man ta ki sanda ron. Basi ngani ko naman, hay apektado man ang pamilya ko mga concerns ngara. Basi may property man sanda rito sa mga binaha nga lugar. Akon ngani man nga manukan dito. Ay, sorry gid. Alas 6:16 aton karon nga oras, standby kamo karon, ha. Oh, speaking of daya karang makabig ta challenge. We just don't know pa kon anano ro treatment kara it aton nga Aklan Police Provincial Office. May madawom ayhan sa likod ko rondaya ngara nga sunod-sunod nga mga bomb scare. Aman it puro haos ASU, ASU, Aklan State University. Nano ro sa likod kara, may nagalabugay. May mga ginhimo ayhan nga mga tikang ro pila naton ka mga wa naton matun-an kon anano ro anang disposisyon sa pangabuhi. Individual man or kon anano nga grupo, amat ginagarit-garit nyo ra aton nga mga kapulisan. Or maybe ginagarit-garit nyo aton nga mga miyembro it Philippine Army. Big deal or no big deal? Masako ka abi mana nga klase it ginikanan. Tanan haos nga mga bagay hay ginahimo mo para sa imo nga mga inunga, mga estudyante. Bisan kon amat po nagaideya ka gid nga makaligoy sa imo nga opisina, kon nagaopisina ka, hay mahatod ka abi mana rito't bagon. Ay, wa ta gasabat akon ngara nga mga unga, aning dugay ta. Bayawon kwenta, hay nagapauli ta gali. Ay, iya ta kamo, hamanay mo ang buhi ta ninyo. Ay, wa kami naklase, ma. May bomb threat abi sa amon nga eskwelahan. Pila lang ron sa mga eksena, ha? O, pero iba ta, ay, wa ta nagasabat gid ngani. Anda nga mga cellphone, bayawon kwenta, 4, 5 oras. Nabilin ta, ma, sa sueod it amon nga classroom, amon nga cellphone, naginaeagan kami kaina. Haman ay? Ay, may bomb threat sa among eskwelahan. Anano mayad kara? Sa social media alone, grabe man do mga reactions. Ag indi malikawan nga may somehow una nga mag-challenge or daya kara nga magsuya literally sa aton nga mga kapulisan. Hambae sambilog to, ay mahina man na andang intel. Wa man na nanda nadakpan rato. Istoryahan ta ron, mga kasimanwa, as we go along sa aton karon nga pag-ililiba. Mangisayod man kita, by the way, sa pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Nano kita kara, mayad eon no tiyempo ta gid man. May low pressure, et cetera and et cetera. Sa mga nagabiyahe naton nga mga kasimanwa, as always, aton mapinalanggaon nga pagpadumdom. Ay, pares kara kaina o sa may area it nayang Balete, may mga nagkagauga rato nga mga debote nga mga produkto. Haman, nano natabo? Importante, wa it nayang naninahan kunta, no? Ay, wa pa kita maka-follow up contact sa aton nga Balete PNP. Makon mo ta ron kon mga nagasunod kamo ay. Mga kasimanwa. May una gid man ngani ako karon one time nasaksihan. Dikaron man nga, or magapit dikaron nga area sa may Balete. Basta mga kurbada ngara. Ag bukon it hugot ro or secured ro mga ginakarga, ay gabanyaban gid. Ay buti ta pa man don. Kabay pa nga nalimpyuhan nyo man dong area, hay mabudlay kon mga manipis ba, akon nga motor makon ngara, no? Basi makaagi kita agad. Ag may maaksidente pa gid, ipahilayo gid. Pagpanamyaw naton siyempre sa aton mga pinalangga nga mga suki sa 16 tanan ka kabaranggayan niya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome. Sa mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Again, iririmaw taton. Kasangag ro takop it kaldero. Ba't labas, oy? Sa mga pinalangga naton nga mga suki man Sa uman, ginakahidlawan naton nga mga kapartidusan, kaigbataan, kaapelyido, kaparyentihan. Sa kon siin man kamo nga parte bilog nga Region 6, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, ag bilog siyempre nga kalibutan. Tanan sanda ron aki ginamensyonar ta ag daya kara nga parte, pirmi sayod ta gid nga ginabantayan it aton nga mga listeners. Kon amat wa ta sanda naga-aware sa balita, kat aton ta ana ngara nga memoryado na nga mga linyada. Ruyon ta ro anda nga ginangirit-ngiritan. Ay, alinon mo ay trademark kon abi matuod. Dali eang gid, dali eang gid. Time first, alas 6:21. Naka-standby eon aton kara nga connection from DOST PAGASA. O, para nga masayuran ta abi, no? Si DOST PAGASA weather forecaster Benison Estaria, standby para sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Happy Wednesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pa rin pong umiihip ang malakas na northeast monsoon or hanging amihan sa malaking bahagi ng ating bansa. Within the next 12 hours or overnight po, aasahan pa rin natin ang maulap na kalangitan at mahihinang pag-ulan sa may Cagayan Valley, pababa ng Aurora, and dyan sa amin sa Quezon. Habang ang natitirang bahagi ng bansa, bahagyang maulap hanggang kung minsan maulap ang kalangitan overnight. Yung shear line o yung banggaan po ng malamig at mainit na hangin ay siyang umurong po, no, or nag-move eastward palayo ng ating kalupaan. Pero babalik muli yan pagsapit po ng Friday sa panibagong bugso ng northeast monsoon, kaya't magdadala pa rin po ito ng mga malalakas na mga pag-ulan sa may eastern sections ng Visayas and Mindanao. But overnight nga po, asahan lamang yung mga localized thunderstorms o yung mga pulu-pulo ng mga pag-ulan or pagkidlat, pagkulog dito sa may eastern side, sa may Caraga and Davao region. And at some point, possible din po yung mga 1 to 2 hours na mga thunderstorms over the rest of Mindanao. Samantala, base sa ating latest satellite animation, wala po tayong namamataan na bagyo or low pressure areas sa paligid ng ating bansa at aasahan na anumang weather disturbance hanggang sa matapos ang weekend. Bukas po, araw ng Thursday, that's January 29, asahan pa rin ang maulap na kalangitan na sasamahan ng mahihinang ulan itong eastern side pa rin po, kagaya ng Cagayan Valley, Aurora, Quezon, at maging dito rin po sa mga probinsya ng Apayao and Kalinga, dahil pa rin yan sa northeast monsoon. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon, including Metro Manila, partly cloudy skies pa rin po at minsan maaraw naman sa umaga hanggang sa tanghali at sa dakong hapon hanggang sa gabi, partly cloudy to cloudy skies na at may tsansa lamang po ng mga mahihinang pag-ulan at kokonti lamang yung mga lugar na magkakaroon ng mga pag-uulan. For Metro Manila, medyo presko pa rin po bukas, no, between 22 to 29 degrees Celsius ang ating temperatura. Mas malamig sa may Tagaytay City, sa may Cavite, at sa may Tuguegarao, Cagayan, between 20 to 27 degrees, habang pinakamalamig pa rin po sa mga bulubundukin na lugar sa may Cordillera Region, kagaya sa Baguio City, between 13 to 21 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po bukas sa may Palawan at sa Visayas, asahan pa rin ang fair weather conditions. Ibig sabihin, wala tayong aasahang tuloy-tuloy na malalakas na mga pag-ulan. Banayad ang ating mga panahon. Magiging maganda naman po lalo na sa umaga hanggang sa tanghali at sa hapon hanggang sa gabi. Posible lamang yung mga pulu-pulong mga pag-ulan, lalo na sa timog na bahagi ng Palawan at maging dun pa rin po sa may Eastern Visayas. Temperatura natin sa may Puerto Princesa at sa Metro Cebu hanggang 30 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, patuloy pa rin po ang generally fair weather conditions or maaliwalas na kalangitan sa umaga hanggang sa tanghali. Yun nga lang, pagsapit ng tanghali, magiging mainit at maalinsangan. At sa dakong hapon hanggang gabi, partly cloudy to cloudy skies at may tsansa na po ng mga pulu-pulong pag-ulan or pagkidlat, pagkulog, lalo na po sa bahagi pa rin ng Caraga Region, Davao Region, hanggang dito sa may Soccsksargen. For Zamboanga City, mainit po bukas hanggang 33 degrees sa tanghali at mas mainit sa may Davao City hanggang 34 degrees Celsius. Sa ngayon, wala po tayong nakataas na gale warning or yung mga babala sa mga delikadong alon. Yung amihan, nagdadala pa rin po ng medyo maalon na karagatan dito sa may Northern Luzon at sa may silangang baybayin po ng Central and Southern Luzon. Nasa 1.5 hanggang 2 meters. Pero pag medyo lumalakas yung hangin at ulan, posible umakyat ito sa 3.4 meters. Equivalent po ito sa isang palapag ng gusaling taas ng mga pag-alon. Delikado pa rin for small sea vessels. Habang within the next 24 hours, slight to moderate seas or banayad or katamtaman ang taas ng mga pag-alon sa natitirang baybayin po ng ating bansa. At para naman sa ating weather conditions hanggang Friday or simula Friday, January 30, hanggang sa unang araw ng Pebrero, that's araw ng Linggo, asahan pa rin yung dalawang weather systems natin na northeast monsoon at yung shear line o yung banggaan ng amihan at ng easterlies. Pagsapit ng Friday, halos katulad din po na weather conditions as Thursday sa Luzon. Yung eastern side pa rin ng Cagayan Valley, Aurora and Quezon, asahan yung mahihinang pag-ulan. The rest of Luzon, including Metro Manila, partly cloudy to cloudy at may tsansa ng mga pulu-pulong pag-ulan. For Baguio City, posibleng pinakamababa ang 12 degrees Celsius. Over the weekend, yung Bicol region, lalo na ang Albay, Masbate and Sorsogon, magiging maulap ang kalangitan dahil sa shear line, kalat-kalat ang ulan and thunderstorms, kaya't magbaon ng payong kung lalabas ng bahay, habang ang natitirang bahagi ng Luzon, including Metro Manila, throughout the weekend, fair weather conditions pa rin, partly cloudy skies, may tsansa lamang ng mga pulu-pulong mahinang pag-ulan. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, pagsapit po ng Friday, itong Eastern Visayas, lalo na ang Eastern Samar, Leyte and Southern Leyte, mataas ang tsansa ng ulan. Simula po tanghali yan and hanggang sa weekend na po, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan at minsan malalakas po ito, lalo na sa araw ng Sabado. Habang ang natitirang bahagi ng Visayas, itong Central Visayas, Western Visayas, Negros Island Region, pagsapit po ng Friday, partly cloudy to cloudy skies pa rin at may tsansa lamang ng mga saglit na ulan. But pagsapit po ng weekend, magkakaroon din ng paminsan-minsang malalakas na mga pag-ulan, mas iiral ang maulap na kalangitan, pero hindi kainitan, no? Hindi tataas sa 30 degrees Celsius ang ating temperatura sa buong Visayas. Pagsapit ng weekend, magbaon ng payong kung lalabas ng bahay at mag-ingat na rin sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. At sa ating mga kababayan po sa Mindanao, pagsapit po ng Friday, dahil dun sa shear line, pinakamaulan po dito sa may Davao de Oro, sa may Davao Oriental, malaking bahagi ng Caraga Region. The rest of Mindanao, pagsapit ng Friday, partly cloudy to cloudy rin at may tsansa ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Pagsapit ng Sabado, yung hilagang bahagi ng Mindanao, kagaya po ng Surigao del Norte, Dinagat Islands, Agusan del Norte, Misamis Provinces hanggang sa Camiguin, mataas ang tsansa ng mga pag-ulan at sa dakong hapon, mas maraming lugar sa Mindanao magkakaroon ng mga pag-ulan dahil sa shear line. And pagsapit po ng unang araw ng Pebrero, malaking bahagi ng Mindanao, mag-i-improve ang weather except dito sa may Dinagat Islands and Surigao del Norte. Dahil dun sa pag-akyat po ng shear line, magiging maulan dun sa mga probinsya na yon. The rest of Mindanao, partly cloudy to cloudy skies, may kainitan sa tanghali at possible ang mga localized thunderstorms. Ang ating sunset, 5:53 ng hapon mamaya at ang sunrise bukas ay 6:25 ng umaga. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, PAGASA, magandang solusyon. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Alas 6:28 aton karon nga oras. Aton nabatian ro pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Yan. Thank you so much, syempre, ha, kay DOST PAGASA Weather Forecaster Benison Estareja. Ay, shear line pa ta sa gihapon. Ay, Maryosep. Aga problema guman yan, eh, parte guman again sa baha nga indi naton pwede i-disregard. Kapin pa ngani ba, saeamat man ta in fairness, ha? Ay nakaabot gid sa aton nga Sangguniang Panlalawigan. Hambae man ta naton, again, in fairness, pwede man naton direktahon idto, sugatan. Or pwede naton tawagan, mga kasimanwa. Pero again, mas kuno nga may liability kon ginapadaehan it sugat rong opisina. Paagi sa isaeang ka resolusyon abi man an. Sige, importante ginaobra nanda ro anda nga trabaho man. Sa aton man nga pagbulig. Ay, sayod man kita nga may mga ginagapit dayon karon. Board, ay amon ngara iya nga lugar sa Banga ho. Ay, ini iya nga SB, ay nano aton ngara nga traffic light. O, di baga? Hay Mayor, hay nano ra iya aton ngara bagong Kalibo nga arko. May iba nga maka-comment, ano? Gina-insert gid nanda ro bagong Kalibo. Wa kamo kasayod nga sa ibang banwa ngani may bago man. Ay, mga ginmandato abi ra, gin-align man ana ko iba nga mga local chief executives sa bagong Pilipinas. Maeain ay. Masyado kita sa aton nga mga good sides, may mga negative sides man kita hay. Kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes, hay ra rong sabat sa imo nga baga tian. DTX 500. Rong DTX 500 may tatlong ka anti-diabetic properties nga imaw ra mga masunod. Charantin, of course, nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it tawag ngara nga insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Refendor Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 6:31, hopefully sa pagpanumbalik ta, ha? Maka-one-on-one anay naton aton nga Public Information Officer, no other than Police Captain Aubrey Ayon, mga kasimanwa. Nano rong treatment kara it Aklan Police Provincial Office sa sunod-sunod nga mga bomb threat, bomb scare ngara, mga kasimanwa. Standby man sa inyo karon mga pagpanamyaw, inyo nga mga messages. Basahon ta ron pagkatapos gid lamang pila nga mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo runa. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling inulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw. Agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ano po, sanay po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas technique combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas technique. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Sa trabaho man, sa bahay, o sa biyahe, may instant relief buddy ka. White Flower Embrocation, made with 100% pure essential oils para sa headache, dizziness, shoulder pain, at stress. White Flower, heritage brand loved by Filipinos, your relief buddy since 1927. Ready to face the day? Tandaan, huwag kalimutan ang White Flower. Made with 100% pure essential oils. Available at all leading drugstores and supermarkets nationwide. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa, alas 6:37. Nagakililiwi man lagi ang baba gali ho. Bro Crisanto Tawio Kamugang, ro takop it kaldero ha, basi mabuka. Indi ron, ro aton ngara nga mahiwagang takop it kaldero para sa benepisyo it aton nga mga mahilig magngirit-ngirit, mamatian nanda ro takop nga nagakahugo. Himo ra actually sa pinakaluma nga metal sa Ehipto pa naton habuoy ra. Actually, kuwan da, close relative it daya kara nga ginhimo baga nga shield ni Captain America. Daling gid, alas 6:38, standby sa inyo karon nga mga pa-shoutout. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, mayad nga gabii. Ginadial ta makaron do linya ni Police Captain Aubrey Ayon, it aton nga Aklan Police Provincial Office, no? Mangisayod abi kita, kumusta man, ano ang treatment kara man sa sunod-sunod ngara nga pagkutaw-kutaw, labutaw, kon sin-o man sa likod kara, mga ginikanan ta ginanerbyos, mga school principals ta, estudyante, no? Sa daya kara nga bomb scare, bomb threat ngara. Ma'am Aubrey, mayad nga gabii, live ka eon makaron sa Noche de Ronda program with Kasimanwang Malbert Dalidan, no? Imo anay nga pagpanamyaw man para mabatian it aton nga mga kasimanwa ro imo nga boses, Ma'am Aubrey. Yes, sir. Good evening, sir, no? Good evening man sa inyo nga suki nga taga-subaybay, sir. Okay. Baw, sige lang, ma'am, no? Unahon ta lang anay daya. Mala ma-text lang galing kita kimo. Ma'am, sunod-sunod again, ro daya kara nga mga bomb threat sa aton nga mga eskwelahan, particularly ngani rong Aklan State University, no? For now, ongoing ro investigation, sayod man naton don, wa pa ngani matapos sa pihak, katugma ta dayon, sige, ginpasunuran kita. Nano treatment kara, ma'am, it aton nga Aklan Police Provincial Office? Yes, sir. Daya ngara, sir, no, nga sunod-sunod nga bomb threats ngara, sir, no, nga ginaobra gid ngani nga medyo ginaobra dat gid ngani nga joke o kalingawan baga man na, sir, it iba nga mga iresponsable nga mga personalidad sa likod it daya ngara nga mensahe. Kay gusto natong ipaabot, sir, no, nga ro Aklan Police Provincial Office sa pamuno it atong Provincial Director nga si Police Colonel Arnel Enrico Ramos, kay seryoso, sir, nga gina-atender do daya ngara nga dayang mga insidente ngara, sir. Part nga sa mga sunod-sunod ngara nga mga messages ngara nga nabaton it mga iba-ibang eskwelahan, sir, nga negative man pag-agto idto sa area, wa man it mga Wa man baea mo, sir, it mga daya ngara nga mga suspicious items or mga bomba sa ruyon nga mga areas. Pero seryoso raya, sir, nga ginaatupag ag gina-intindi, sir, it atong mga kapulisan. In fact, duyon ngani, sir, no, tama, may mga investigation kitang ginaobra. Ag kung matandaan naton, sir, no, ro mga sunod-sunod nga insidente nga natabo, particularly sa Kalibo, sir, no, hay may person of interest karon, sir, sa mga pilang bato dikato nga mga insidente, ro aton nga Kalibo Police Station. Ginahueat lang man nanda, sir, do resulta karon, sir, it mga coordination ngato, sir, ginpasa nga mga other evidence, sir, sa ano, sir, sa RACU 6 para sa mga technical nga investigation ginaobra, sir. Ma'am, question, if ever nga mapamatud-an, ag haron ngani ro, maybe masubo gid ra sa inyo nga part man, kon halimbawa, estudyante ngani, menor de edad, no? May tsansa man ayhan, ma'am, nga sanda ra hay mataw-an it nagakaigo nga para gid kanda nga proper disposition, apisar abi kon minor, Ma'am Aubrey? Yes, sir. Kung minor de edad gid man mana, sir, no, mapamatud-an mana naton, sir, no, nga minor de edad dun imaw, so aton nga layi, juvenile justice law naton, sir, hay duyon do magapangibabaw sa makara kanda habang sanda minor de edad. Pero may mga restrictions karon, sir, may mga sugundanan pa gid do anda karon nga mga hueag, do andang mga aktibidades, ag ginabase ruyon sa layi ag sa recommendation nga nagakaangay ag nagakabagay kanda, ag pag-abot nanda it andang 18 years old nanda karon, sir, dikato man dayon masueod kon ano ro naging anda nga pamatasan, kon nasunod ba nanda ro mga proseso, mga sugundanan nga dapat nga anda nga gintuman sa sueod it mga panahon nga minor de edad sanda, sir. Okay. Pero gusto naton taon emphasize, sir, no, nga bukon sanda it libre sa mga kung ano man nga liabilidad, criminal liability sa makara dahil minor de edad sanda, sir, indi naton kanda ma-impose. Pero gaabot gid sanda sa legal nga pang-idaron nga kon siin paga-impose kanda kung ano ro nagakadapat kanda, sir. Depende sa kung paano nanda ginsunod ro dapat nga proseso nga sundon nanda during the time nga minor de edad sanda, sir. Okay, by the words or mga terminologies itself, ma'am, ano, bomb scare, bomb threat. Apisar karon, ma'am, nadigdi pero naihan it aton nga Aklan Police Provincial Office, sa bulig man it pilang ka mga agencies concerned, no? Nga, although ngaron, hambae ngani naton, scare is pampahadlok malang, ha, para sa iba naton nga mga igmangon, sa mga ginikanan, sa school, sa iba pa nga mga estudyante, hay bukon ta abi ra it joke, ano? Anano ro pinaka bottom line, if ever, nga na-dig out eon it aton nga mga kapulisan sa intensyon nanda kara, motibo, ma'am? Yes, sir. Do intensyon abi nga ginatan-aw kara, sir. Abo kitang anggulo nga ginatan-aw abi, sir. Una-una kara, sir. Kasi kung tan-awon naton, sunod-sunod imaw, basi kung ro nag-obra kara, kung mga ulihi baga ngara, sir, nga insidente hay nakisunod sa uso o nakisunod sa trend. Kasi makita man abi, sir, sa social media kung ano ro format, ano ro konteksto. So, kung matan-aw naton, sir, no, ro initial nga appreciation it aton nga mga kapulisan, halos ginbayluhan man lang do lugar. Pero ro pinakakonteksto nana pareha. So, ginatan-aw naton do anggulo nga basi nakiuso, nakitrend man lang imaw, sir. Or daya baga, sir, nga ro kagustuhan gid nga mag-create it kaguluhan or chaos nga alarma nga kung siin daya ro wa naton nailaan, sir, nga matabo nga magsige-sige raya iya kasi matawhay ta kita iya, sir, sa probinsya it Aklan. Or basi kon amon, sir, kung ginatestingan do kapasidad it aton nga mga kapulisan, which is indi gid ana nanda pag-obrahon kasi may aton nga sugundanan nga layi nga pwede naton ika-implementar ag ika-plastar kontra sa daya ngara nga mga iresponsable nga personalidad sa likod it daya ngara nga mga bomb threats nga, sir, or bomb jokes, sir. Oo. Ag somehow, kabay pa, no, nga indi gid mag-abo, indi gid magtuon pa nga sa iba pa gid nga mga matawo nga mga lugar, knock on wood, wa kita naila bilang ginikanan kara. Halimbawa, ma'am, ano, matuod man, nagasakit ro aton nga buot, ag nagaukob-ukob man kita ron, baw kon hidakpan kag ang tuto kon sin-o man ikaw, ro halit na kara sa aton nga mga ginikanan, sa eskwelahan, and even sa pila pang ka mga sektor it aton nga community. Halimbawa ngani sa mga schools hay pati ro traffic, flow of traffic, flow of economy, tanan-tanan hagos hay apektado. Ngani nga anda ngara nga joke is a no joke gid man. May ideya gud, ma'am, so far aton nga mga kapulisan, Aklan Police Provincial Office? Yes, sir. Kon pa man school, ma'am. No? Yes, sir. Sa aton sa Kalibo, sir, ginauman-uman naton, sir, no, nga indi ta magkumpiyansa ron may pakana sa nag-obra kara sa Kalibo, sir, no? Kasi diyo may aton nga person of interest yut, sir, do aton nga Kalibo Municipal Police Station. Gadugang eang gid, sir, it duyon nga resulta sa Sarako 6, sir, no? Kasi ginatan-aw naton kara, sir, may cyber warrant abi, sir, no, nga ginatan-aw kita nga posibleng obrahon or warrant to disclose computer data nga makabulig identify kung sin-o ro tawo o kung sa siin nga lugar daya, kung kan-o gin-create, ag mga other details nga makita sa numero ag sa account nga ginpanggamit karon, sir, which is mabahoe nga bulig imaw sa atong imbestigasyon. Kumbaga, bukon eang imaw it yagi-yagi, kasi gaagi imaw sa proseso ag sa technical nga mga klaseng imbestigasyon. Pero may patutunguhan gid imaw, sir, duyon do aton nga ginapasalig. Kay ginapadumdom naton sa mga gusto pa o gusto mag-testing, indi gid kamo. Dahil basi makibot kamo, parehas ba, sir, sa ibang mga probinsya, nakibot yat-a sanda, nga kakasuhan eon gali sanda. So, duyon do atong gustong ipaabot nga joke kat-a para kandara, pero kita sa parte it pulis, seryoso kita, ag may layi kita nga ginasandigan kara, sir. Para sa benepisyo it nagapamati, ma'am, pa-define ngani, please, nano ro meaning it RACO ngara? Yes, sir, may aton nga layi karon abi, sir, no, nga Presidential Decree 1727, daya ngara ro layi nga kung siin ginataw-an it penalidad ro raya ngara, sir, nga mga nagapagapta it mga false information, dayang mga nagakrear ngara, sir, it mga mensahe ngara, sir, nga mga bomb threats ngara, sir. Ag ro ana karon nga penalidad, sir, 5 dag-on pasaka dun imaw, sir, or maga-fine imaw it 40,000 pesos, sir. So, imagine kung ikaw abi mana, halimbawa, estudyante ro parte mana kara, sir, dapat may futuro ka pat-ing, pero dahil na-engage ikaw sa mga mawraya, pwede ikaw nga makasuhan. Ag bisan bukon estudyante, sir, sa tanan nga personalidad, hay bukon gid, sir, ikamayad it imong pagkatawo, personalidad, do makasuhan ikaw, sir. Okay. What about, ma'am, speaking of spreading of false information or kaparehas ngani kara nga bomb scare or bomb threat? Kung halimbawa ako nakakita sa ratong message abi mana, no, ginpicturan ko man, tapos gin-send ko man sa iba, purposely for awareness kunta, may liability ako, ma'am? Gatan-aw naton, sir, kung baga imong intention hay ang purely nga in good faith do imong intention, pero duyon do gusto naton kunta, sir, ipaabot, nga instead nga ipasa-pasa naton do duyong mensahe for purposes abi mana, sir, it awareness, mas mayad, sir, nga bago nimo ipasa, i-report anay nimo sa insaktong otoridad. Kung estudyante ikaw, idto sa imo nga school administration. Kung unga ikaw, sa imong ginikanan, ag mag-report sa police station, sir. Kasi the more naton nga ginapasa-pasa ro ruyong impormasyon nga bukon kita't validated, bukon kita't sigurado kung insakto imaw, nagakrear imaw ra, sir, it bukon manami nga balita, nagakrear imaw it panic ag kaguluhan sa mga tawo, sir. So, duyon do ginaayo naton sa parte kapulisan, i-report sa tama nga otoridad ro raya ngara nga mabaton naton o makita naton nga mga mensahe kaparehas kara, sir. Okay, imaw gid, ma'am, natumbok gid naton for now, no? Dahil ngani nga masaylan abi ro makaraya ngara nga information. Kung halimbawa, mga daywang ka tawo pa kat kunta ro nakasayod, galing hay hapapasahan kon amat ro wa haeabot or indi dapat nga pasahan, kumbaga, naga-create ngani eagi it chaos sa sueod it campus, may nagamato-mato dayon, imbis nga supposedly ro treatment abi hay, anano ngani ro advice gid, ma'am? Kalma kita dapat. Hay, indi ta Kalma, indi mag-panic, sir. Oo. Hay hatugon ngani, nano pa nga indi ka magkalma hay i-inform mo ta it mga estudyante naton, even it bilad naton nga mga teachers nga maybe bukon pa't bastante sufficient anda kara nga knowledge sa daya kara nga bagay, indi mo man, ay, kunubaan ta ana kita ngara, di ba, Ma'am Aubrey? Hello, ma'am? Tama dun, sir, no? Duyon do sambato sa mga direktiba makara, sir, it aton nga provincial director, sir, no? Sa aton, especially sa aton nga mga chiefs of police it mga municipal police stations nga mas i-intensify do pag-edukar, sir, especially sa mga inunga kung paano i-treat, paano i-handle do mga makarang klaseng sitwasyon. Kasi nakikita naton, edukasyon do madali nga para matapna naton ag indi maggakta pa gid, indi mag-abo ro mga makarang klase, sir, nga insidente, sir. Oo, seriously speaking, kung halimbawa hay maisog ta ana kita't buot, oriented kita sa daya kara nga bagay, pagkabasa mo pa eang, medyo makuan ka man baga, makatao ka't impresyon nga kinutaw-kutaw ra, maghambae imaw nga may gintanom kami una sa sueod it eskwelahan, ma-challenge man dayon do, paano ka nakahambae, isog imong buot, may mga security ka na, may security kami iya, ag napakaimposible nga magtanom ka, gapaagto ka pa eang siguro iya, sa gate ka pa eang, ma-identify ka eagi, no? Galing, nadumduman ko abi, ma'am, naka-interview man kami one time kay Police Lieutenant Colonel Jeric Vargas, it aton nga Kalibo PNP, ro treatment ngani kara bukon ta ra't joke, no? Seryoso. Ngani nga sangka hueag eang or information parte sa daya kara hay literal dayon nga, may I use the word, wasaag rong senaryo kay man magwa rayon do mga estudyante, mauli sanda, bisan kon amat wa man ta baea it advice dahil ngani nga automatically duyon anda karon nga impression, Ma'am Aubrey. Yes, sir, tama dun, sir. Ag indi man naton sanda masaea kung amat da, sir, no? Kasi siyempre, safety ag security ag kabuhi abi kara, sir, do aton nga ginaanuhan, sir, eh. Kabuhi ag kada minuto, kada segundo, sir, kara hay kumbaga mahalaga, kaya dapat may aksyon kita. Pero duyon ngani, sir, no, dapat tama nga aksyon sa aton nga pagaobrahon. So, sa parte it atong kapulisan, sir, no, nagakuan kita nga gapasalamat kita, sir, no, sa atong mga media kasi nakakabulig, mabahoe nga bulig nga maedukar do aton nga mga pumueuyo naton, sir, no, kung paano i-handle do daya ngara. Kasi kung tan-awon ngani nimo, sir, do konteksto it ana nga mga mensahe nagda ko mga nagtaliwan ngara, sir, no, nga adlaw, dayang adlaw ngara, sir. Puros pagarehas, sir, eh, mainsakto gid ang adlaw, sa Huwebes gid imaw ag Biyernes. So, siyempre, pag nag-suspension, ba, matsa nag-long weekend aro mga estudyante. Tapos, mana, sir, paano tama, paano ron, sir, matabo duyon ngaron, ay bago pa nagbukas do, mag-open do eskwelahan it duyong adlaw ngaron, uwa mat ibang tawo nga nakasueod, kundi mga security forces pa lang it duyong eskwelahan, sir. So, duyon atong ginaayo sa tamang edukasyon eang, sir, ag kung paano i-handle do dayang sitwasyon ngara, sir. Okay. So far, ma'am, may advice kita sa aton nga mga eskwelahan, sa aton nga mga supervisors, and even sa mga students naton kung papaano somehow ma-counter do daya kara nga mga nakaka-confuse ag literal nga nakaka-scare nga bomb scare ngara, Ma'am Aubrey? Yes, sir. Una-una, sir, no, sa aton nga mga eskwelahan, sir, no, sayod man naton kung gaano ro kapasidad it aton nga security measures naton, mas ipa-intensify naton, sir, do aton nga mga security measures naton para bisan makabaton kita't makara, sayod naton sa sarili nga indi kita masingitan it mga dayang klase ngara nga mga insidente. However, ina gihapon, sir, do amon gustong ipaabot nga every time nga makabaton it daya ngara, sir, dangop eagi kamo sa aton nga mga kapulisan para eagi-eagi, sir, do atong kapulisan makatao it insaktong assessment ag makagiya sa aton nga mga school administrations ag sa atong pumueuyo kung paano imaw i-handle do daya ngarang sitwasyon para indi eon naton baga, sir, para maiwasan naton do panic ag ro kaguluhan nga pwedeng makakrear pa gid it another pa gid nga problema, sir. So, kumbaga, tama nga pag-report sa tama nga ahensya, sa eksaktong timing, sa eksaktong oras, do aton nga ginaayo kara, sir. Ag maging responsable kita, sir, sa pagpasa it mga impormasyon ngara, kasi duyon ngani, sir, sensitibo imaw, kung amat imbis awareness do natatabo, nagakrear imaw it dugang nga panic sa aton nga mga isigkatawo, especially bay mana, sir, kung sa sueod imaw it eskwelahan, sir, natabo. Okay. Ma'am Aubrey, sa again, hambae ngani naton ngara sunod-sunod, no? We just don't know kung anano pa gid rong deeper treatment kara it aton nga Aklan Police Provincial Office, no? May posibilidad ayhan, ma'am, nga makabig naton or ma-relate naton sa isa ka posible nga terroristic activity rong daya kara nga natabo, ma'am? Or wa pa gid man? Indi, sir, kasi, indi, sir, kasi pag hinambal naton abing terroristic imaw, sir, may aton nga mga threat groups gid, sir, nga ma-identify nga imaw ro kumbaga naga-circular iya o nagamaniobra iya sa probinsya't Aklan, which is free kita iya, sir, sa mga threat groups iya sa probinsya't Aklan. In fact, na-prove naton dun, sir, sa aton pa ngarang ati-atihan nga nagtaliwan nga naging generally peaceful imaw. So, dayon eang do aton consider sa mga pilang bato ngara, sir, no, nga nag-engage sa daya ngara, masubo eang isipon nga ro aton nga peaceful nga probinsya hay nagaeaktan it mga makarang klase ngara nga mga insidente, sir. Ag commendable, ma'am, ha. Congratulations again, maliban sa gin-mention nimo nga ati-atihan, na siyempre, to give appreciation sa recently concluded man naton nga summit, ma'am, di ba, sa Isla't Boracay o sa bilog sa maka-approve ron nga well coordinated ro aton ngara nga mga ahensya it gobyerno kamo sa aton nga hanay it mga uniform personnel, mga kapulisan, and even mga aton mga miyembro it Armed Forces of the Philippines. Tama, ma'am, no? Di ba? O, haron. Yes, sir. Oo, sir. Duyon do mga patunay, sir, nga kita iya sa probinsya't Aklan, sir, hay peaceful ta kita, sir, ag kaya ta naton nga i-handle do bisan mga anong klaseng okasyon ag mag-abibar it mga bisita. Kaya ngani, sir, kita, sir, no, sa kapulisan, mas aton nga gina-encourage nga magbuligan kita para kita mismo ma-maintain naton do peace and order iya, sir, sa probinsya't Aklan, sir. Okay, sige, ma'am. Lastly na lang siguro man, may dugang pa kita nga ipaabot nga information, assurance sa aton karon nga mga tagpaeamati nga apisar nga indi dapat daya nga, quote and unquote, sapakon in a way nga medyo magkatumbaw ta man ro mga kakahuyan sa sobra man nga nerbyos, but at the same time, indi pwede nga isawalang bahala. Sige, ma'am Aubrey? Yes, sir. Do aton nga provincial director, sir, no, nga si Police Colonel Arnel Enrico Ramos, gustong ipaabot sa atong mga pumueuyo nga ro raya ngara nga bomb threats ngara or bomb jokes nga ginaobra, sir, seryoso nga ginaatender it atong kapulisan, uwa raya namon ginapabay-an. Ag in fact, duyon ngani, sir, no, may mga legal ag mga technical nga mga remedies and investigative procedures kita nga ginasunod. Bukon ngyang da imaw, sir, it gagi-gagi, pero ginatao naton do assurance nga may ginapatunguhan do aton nga imbestigasyon, ag iya, sir, sa tanan nga oras do atong kapulisan, obrahon do tanan para ma-maintain do peace and order, ag syempre, sir, sa mga tawo nga basi nakasayod kung it background it mga dayang nag-engage ngara, pwede sanda, sir, kapaeapit sa atong mga police station, pwede ka-send it mensahe, sir, para makabulig sa atong imbestigasyon. Kasi for sure, sir, may mga nakakasayod gid kara. Basi kung nahadlok eang mana, sir, no, gina-assure namon nga ro inyong identity hay secure, ag amon duyon nga pangalagaan para matago ro inyong mga identity. Mabahoe nga bulig, sir, do inyong mga information nga igatao sa atong mga kapulisan, sir, para mas maresolba ro raya ngara nga mga bomb threats nga nagakaeatabo iya sa probinsya't Aklan. Okay, with that information, Police Captain Aubrey Ayon, ma'am, thank you so much. Ag hopefully ma-attain naton do rong mas peaceful ag progresibo nga probinsya't Aklan. Thank you so much, ma'am. Mayad nga gabii. Thank you, sir. God bless, sir. Noche de Ronda. Thank you so much kay Police Captain Aubrey Ayon, aton nga information officer. By the way, kay Ma'am Jane Vega pa gid, ma'am, ha. Thank you so much man. Alas 6:57. Noche de Ronda. Makaugot matuod, no? Pero sambilog man abi kara sa mga tikang, kumbaga, hay possibly nga magsagsag man do buot ko mga haslo ngara nga mga, kapin pa kon masayran nanda, makita nanda sa social media. Lipay sanda kara, eh, no? May pila eon kita ka mga media friends nga nag-istorya kara, may mga kuan man, may mga assessment man nga kami ngani mana kara hay wa eon hagos kara naila nga magtratar kay man ila sanda kara nagasikat sa sanda tapat, no? Kapin pa, sayod ta man, ginabasa man nanda kara sa social media ro mga post, parte di kara, lipay sanda kara, nagatumbling sanda kara, gaguwa anda kara nga mga. Masayran na nga, yes, nagsala-sala euman do mga estudyante. Yes, nagsala-sala euman si ma'am. Kapin pa si ma'am ngato nga gwapa. Basi, again, hambal ron, gina-connect ngani naton sa ginhambal ni Ma'am Aubrey nga kon may ideya kita sa background it daya kara nga estudyante pa eang alone, ha, ro aton istorya, kay ongoing pa ro investigation. Malay naton, ha, basi may nagadikta, may naganaya nga impluwensya nga mga adult, ha, sa daya kara nga mga hilikuton. Pero andam kamo, ha? Ro mga kapulisan ta hay seryoso ta daya, basi makibot ka matuod, no? Mas mayad ngani kunta kara, hingyoon ta lang uban si Ma'am Aubrey, mapa-interview next time. Ma'am Aubrey, pasayura gid ro mga media people kon madakpan may mga warrant of arrest na. Indi man. Pero seriously, again, bukon it joke daya kara nga bomb joke, mga kasimanwa! Kay Bro Crisanto again, no, singgitan ko ni si Nayang Raymond Magarso. Raymundo! Alas 6:59 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Dugang-dugangan ta pa gid hinduna ron. Ba, kon ikaw man nga ginikanan, masayuran mo man nga ikaw gali to, ba makahuya ka nga klase kat unga. Mga kasimanwa, wa kamo't allowance, ay. Di baga? Or gindisiplina kamo ni teacher nyo. Maybe epekto don it pinamantaw ninyo sa inyo nga murang edad it mga wa haeabot nga mga tagan-awon. Wa kamo gatuon it mayad para nga mapuslan ninyo inyo nga tinun-an sa pilang adlaw. Di nga maging nga pag-asaanon kamo it bayan, pag-asa ng bayan. En punto alas 7 aton karon nga oras, and by the way, ay ragundo evening duro it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. So, that's 2 PM and 7 PM. The result for our 7 PM draw is for the province of Aklan. Please inform me that we have just conducted series of activities for the pre-draw proceedings and our raffle draw. May I ask our AAC representative to give the official results, Sir Dina? You may proceed with the last AAC representative. Number 7. Your official winning numbers for second draw this January 28, 2026, are numbers 23 and 20 in exact order. Numero January 28, 2026, 7 PM draw. Alas 7:02 aton karon nga oras. There you go, ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makarang gabi, siyempre, Miyerkules, January 28, 2026. Let's do the recap, by the way, para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay, wa makahingabot sa nasambitan karon nga draw. Again, ro mga winning numbers, 23 ag 20. 23 and 20. 23 ag 20 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon, siyempre, it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga naghingabot gid para sa evening draw, unfortunately and sadly, wa magdaog, napierde, naghuyhoy ro nga baga. Literal nga nagsunggod. Better luck next time. Kon may nagdaog, congratulations, paldo man. Yahoo! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Alas 7:03, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Gabasa ka baea ngara sa anda nga message, ho? Makuan ta, mabukae ta imo nga dugo. Kon ikaw abi mana hay taga-eskwelahan, or even baga kuan ho, na iya nga ginikanan. Sayod mo mat actually nga joke ngani, pero makaugot. Ag possibly daya sa bilog sa mga nagadabok baga, naga-intensify sa anda nga mga kabulay-ugan. Nga mag-obra pa gid, di ba? Sayod nanda abi nga naakig ro mga otoridad, nagaugtas ro mga otoridad, nagaugtas ro mga ginikanan, mga schools officials naton, mga school officials, no? Mga kasimanwa. Basahon mo ba? Ha, ha, ha. Abo kami una it gintanom nga balingka. Kon ikaw, Bro Crisanto Tawio Kamugang, ano ro imong obrahon pag halimbawa, maabot-abutan mo gid baga, aktual gid baga ngaron, no? Ha? Nga naga-draft baga imaw it ana ngara nga message ngara, ano imo nga obrahon? Ha? Takdan mo trumpa anang dunggan? Ikaw gali nga. Di baga? Mga ma-caught in the act mo gid baga ngara ho. Pero perwisyo nanda kara. Okay? Wa ta ra kagubot abi matuod, no? Pero anda ta kara hay kasadyahan mag-create it nayang kasabuyagan sa peace and order. Makon mo ron, ha? O. Butang taeang, ay aron ngani eskwelahan. Maliban sa mga faculty and staff, mga ma'ams and sirs naton, mga estudyante, siyempre, paguwaon mo ro mga estudyante. O, di baga? Secure the perimeter area. Pag-abot sa gwa it gate, ro flow of traffic affected. Maabot ro mga rescue vehicle ta. Maabot ro aton nga mga kapulisan. Possible traffic rerouting. Pero isturbo ginapaintindi ta sa aton nga mga tagpaeamati. Basi pa man lang man magbag-o ro anda nga isip. Not to the point nga gidescribe mo man abi man na Kasimanwang Malbert. Di, hay kay klaro man, kita man. Di pwede taguon. Di baga? Di pwede taguon. Ano man ito, gutok man sa unahan. Pip, pip, pip. Nagbug-at man do flow of traffic. Now, halimbawa, kung may inog-transport nga pasyente, ha? May manug-unga, may itanan nga emergency. No? Possible nga ma-reroute dong traffic. Ta total kung damay-damay na, halimbawa, ro nag-obra kato, ro nagpaeapta it daya kara nga bomb threat or bomb scare, mga kasimanwa, imo kuntang baeay to nasunog nga indi marespondihan. Or maybe, hambae it aton nga mga nagaugot-ugot baga. Kunta manay, nanay mo rato nga ginadaea sa ospital. Oh, imo. Ha? Para nga maintindihan mo. O, hibayag ka primero, abi manay, inobra mo ra. Tapos, ay, na-delay ta mana, wa ta ka, kuan. Idto gid man ang area to, wa ka man nakasayod nga miyembro mo't pamilya ro ginarespondihan ngato, galing hay gin-reroute do traffic. Noche de Ronda. Aton-aton man lang ron, pero seryoso. Ya. Ihigot sa puno nga may baeay it tigasaw, bro, ag hanuton it sanga it hamog-hamog. Grabe, no? Kapintas, no? Ituod man abi. Ro disturbance sa publiko, worries it mga ginikanan, malay mo ta kon may mga ginikanan, no? Nagbasi kon lola mo man da o lolo mo man da, kon nagapamati ka makaron. Ro madisgrasya sa imo nga trabaho ngara, abi isip-isipan nyo't mayad. Bukon ta ra it joke, ha? Anano premyo nyo karon man? Makahibayag eang kamo? Mati kamo sa programa ngara kada gabii, malipay pa kamo. Alas 7:08 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Dali gid, nalampasan ta ro iba naton nga mga pa-shout out. Ay, pasensya gid, ha? Kay Kasimanwang Joseph Nabas Nama, mayad nga gabii. Sa mga taga Panipiason, Madalagba, mayad nga gabii, ha? O, kumusta panahon una? Panipiason, Madalag. Kay Kasimanwang Jonalyn Borio Niwon. Oy, good evening. Pa-shout out sa mga taga Panit-an, Capiz, Lorempo Niwon family watching, ha? Sa mga kaparyentihan gali ni misis, mga Niwon family. Kay Police Officer Niwon dyan sa may 1st Aklan Provincial Mobile Force Company Detachment. Ano ganing first name na kato? Nalipat eon ako. Paryente, pamilya nanday misis. Kay police officer ni Won sa may barracks or detachment it First Aklan Provincial Mobile Force Company, mayad nga gabii. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, good evening man. Lorempo, no? Lorempo ag ni Won family. 10 minutos eon, by the way, makaligad sa oras it alas 7. Standby, manumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders. Pangabay! Hueat-hueat sang kaburunong. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Si Ma'am Jenny ng Occidental Mindoro. Si Jenny po ito ng Mamburao, Occidental Mindoro. 48 po. 48. Kayo po'y umiinom na ng ating rice coffee, Ma'am Jenny? Yes po. Nakailang kahon na po kami. Napakaganda po. Kasi unang-una ay nawala yung pangingirot nito sa tagiliran ko. Opo, tapos? Yung parang UTI. Tapos yung parang acid reflux ko na umaano dito sa sikmura, nawala na din po yun. Kumain, masarap matulog. Nag-okay po yung pakiramdam ko. Wow. Tapos ano po, pati yung asawa ko, pinapainom ko na rin siya ng rice coffee. Ito nga po, kauubos na isang kahon. Biyaya po ng Panginoon ay talaga namang sabi ko, itinuro siguro ng Diyos ito para matugunan yung ano, mga nararamdaman ng mga tao. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas technique. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaling. Sa lasa ay di ka mabibitin. Masarap, masarap, sulit sa Suling Tapsiderya. Masarap, masarap, panalo at patok ang lasa. Masarap, masarap ang pares with lechon kawali. Masarap, masarap, yayain ang ating barkada. Suling Tapsiderya 1. Suling Tapsiderya 1. Andagaw Kalibo, Rice Queen in Kalibo. Suling Tapsiderya ang pangalan with free drinks pa 'to. Kanilang mga soup meals at sizzling meals, talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 7:17 eon. Welcome back sa pinali nga mga minutos nga nabilin it aton ngara nga pag-ililiba. Kasimanwang Leia Di Tomas. Hi! Hi! Kaano-ano mo si Madam Sonia Di Tomas. Tanan abi nga mga apelyido nga may D, Di Felipe, Di Manuel. Oh, good evening, ha. Oy, by the way, speaking of Di Manuel, kay Sir Di Manuel na sa may Makato Municipal Police Station, sir, mayad nga gabii. Ag siyempre, si kay kuan man, no, kay Police Captain Kenneth Vincent Mercader, ha? Rong officer in charge it Makato Municipal Police Station. Masyar kita to kaina sa Lezo, hay wa naton to makita si COP. Si Police Captain Donnie Magbanwa ag Police Lieutenant Zoila Tumlos Hilario. Sige, shout out sa gihapon sa mga taga Lezo Municipal Police Station. Tanan nga mga municipal police stations, good evening, ha, nga nagapamati katon. Pati man to mention earlier, para kaina taga 1st Aklan Provincial Mobile Force Company, pati man to mga taga 2nd. Kung merong 1st District at 2nd District, meron ding 3rd District yan, ha? Kasimanwa, by the way, nahadlok ka man baga matapnan uman it sueaeop, bulutong tubig or chicken pox? Dahil sa kaabo na kara nga daea nga komplikasyon, partikular di kara nga makahaeadlok nga tikos ngara nga ginatawag. O, instead nga mahadlok ka, relax. Mag D3 Bio. Panuboon rong viral ag bacteria load sa imo nga eawas. Mag D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Alas 7:17. Batian ta to, hopefully, no? Nakabuoe kita it mga enlightenment. Bukon eang it paandam or warning, kundi literal nga enlightenment. Dapat gid man mahayagan ro utak it kon sin-o man sa likod ko dahil kara nga bomb scare, bomb scare, no? Mga kasimanwa, in kaso por kaso ngani nga madakpan ka, no? Ag ma-identify ka, halimbawa, ikaw man lang gali to kaina nagpaumang ko mga estudyante sa eskwelahan, naghibaguso ka baga't mga tawo baga. Literal, haron ta ro paandam. Sir, hato mana imaw, sir, ho, nagangirit-ngirit pa mana, ho, anang imaw, sir, nag-chat kara, sir. Abi nyo kara, kon indi kamo pagdumuon it tawo, baka kamo nahadlok para sa inyo nga mga sarili. Noche de Ronda. Hay samad man imo nga puturo kon in kaso di estudyante ka, kasuhan ka gid. Ay masaklap, ano. Pero ano ba anang nabubuoe kara man? Iba't ang level it kalipay ra para kanda. Noche de Ronda. Mas mataas pa ta level na kara kaysa sa estudyante nga nagagamit it ginadumilian nga droga. Noche de Ronda. Grabe it tripping, no? Ano ba kanda nga mga rason kara? Well, pabay-an naton, itugyan ta, isalig ta sa aton nga mga kapulisan. Kay man, ginpasalig man katon, ginaseryoso it aton nga mga kapulisan do daya kara nga bagay. Wa ginapabay-i. Mayad man ngani ron kon sa pilang adlaw, mahambae kita nga medyo nagtahaw eon man to, ano. Naglamig eon man. Ay, medyo wa man nag-update aton nga mga kapulisan. Okay, fine, so be it, para nga naya nga makahueag sanda it mayad sa kon sin-o anda karon nga pusasan sa pilang adlaw. Alas 7:21 aton karon nga oras. Kabay pa nga indi eon masundan. Kon nagalango-lango kamo hay ayaw eot abi riya, ho, aton nga probinsya ta ka. Wa siguro kamo makasadsad, nagpinasingit kamo. Wa eang kamo kapaldo sa kon anano dapat ninyo nga palduhan, nagpaingit kamo rin, ha? Sa sunod nga dag-on, kon madayon gid man nga maging 2 weeks ro celebration it Ati-Atihan, idto kamo dasok. Pasugti ginhawa ninyo it eumbayag. O much better nga mag-entra eang kamo sa grupo it mga nagadebosyon para nga magtino. Noche de Ronda. Di baga? Anyway, sa alas 7:22 aton karon nga oras, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba again sa Miyerkules nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Bago kita magtapos, hay ra anay ro importante naton nga mga Energy Public Service Announcement. Energy Public Service. Energy Public Service. Taw-an ta't oras man ag pag-atensyon sa tanan naton nga mga estudyanteng Akeanon, no? O, ginapaisayod again it gobyerno probinsyal rong masunod nga mga sugundanan para sa pag-apply sa scholarship, no? Mga kasimanwa, bukas eon actually ro online registration, ha. Sa mga ginikanan nga nagapamati, pa-assist na lang man ag pwede ninyo nga bisitahon pa gid idto ro aton nga Provincial Governor's Office. Online registration para sa Provincial Government College Scholarship Examination para sa academic year 2026-2027. Okay, steps to apply. Okay, check the eligibility requirements. Kung qualified, secure all the application requirements in a long folder, no? Iya sa online ngara nga application, mga kasimanwa, tenure.com/PGCSP2026 register. Okay, sige. Coordinate lang galing kamo sa inyo man nga mga eskwelahan. Ara ro partner nga mga eskwelahan, by the way, Aklan Catholic College, Aklan Polytechnic College, Aklan State University, Banga, Ibajay, Kalibo, Makato, and New Washington. Mayad man, Altavas College included, ha? Balete Community College, Batan Integrated College of Technology, Garcia College of Technology, Northwestern Visayan Colleges, and last but not least, STI Education Services Group Incorporated, no? Dapat bona fide ka nga Aklanon, bona fide ka nga indigent, of course, of good moral character, college student or incoming college student by academic year 2025-2026, enrolled at any partner institution in the province of Aklan, mga kasimanwa. Energy Public Service. Energy Public Service. Sa katapusan naton nga public service announcement, ginapahisayod sa tanan nga mga nakakilaea, amigo, amiga, kaigbataan ni kasimanwang William or Pio Mamay Lopez Jr., kon nagligad ngara nga ba, hay bisperas gid sa piyesta sa Altavas ro ana nga kuan ho, iki January 21, 2026, no? Ro schedule ko ana nga hubong sa paabuton ngara nga February 4, 2026, alas 2 sa hapon, ro misa sa Saint Isidore o San Isidro Chapel sa Cabugao, Altavas, ag igahatod sa anang uling kapahuwayan sa Cabugao, Altavas Cemetery, mga kasimanwa, ro gapahisayod ana nga bilog nga pamilya. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 7:25. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati. Noche de Ronda. Always nagapati ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kabay indi kita magkalipat magpangamuyo ag magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon halin sa mahal nga Dios. Kabay unta mga blessings, mga kasimanwa, Magaturo katon nga maging blessing man sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Marlon Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko sa uman, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga!